E skol ta yamá na mi. Mi ta un ortopedagoog. Mi a traha hopi aña aki na Boneiru, testen di mucha, counseling di mayornan. Anto antes mi tabata juffrouw skol, pero mi a sigui studia anto den richting di pedagogiek. Anto e skol a wòrdu yamá na mi. Tabata un sorpresa, pero mi ta hopi kontento ku e skol aki ta eksistí pasobra tin mucha ku den skol básiko ta val uit. Anto aki nan ta haña yudansa. Dus eigenlijk mi ta den background, pero kaminda ku por, Dios na mi bida di salú, mi ta support e skol aki pasobra ku esaki ta mi tereno, esaki ta mi pashon eigenlijk, komo ta ortopedagoog pa yuda mucha ku tin problema. I e skol aki ta hasi esei. Problema di siñamentu, problema di komportashon, problema emoshonal. Problema pa konsentrá, muchanan ku tin problema ku abla, muchanan ku ta hopi drùk, hiperaktif, muchanan ku ta outistis. Dus tur sort di problema ku tin ku na skol básiko, ni maske kuantu e yufrounan purba pero ta difísil. Dus e skol aki ta, esaki ta meta di e skol aki. Anto mi ta soporte den background. Señor Amy tambe ta contento cu awe por a haci un exhibicion pa cu esaki? Hopi contento, pasobra esaki ta algo cu ta yuda e mucha den nan desaroyo. Mi mes no tabata sa cu nan ta tin e proyecto aki, pero e ta un sorpresa pa mi pa mi a haya e invitacion. Despues ora mi a yega drenta scol mi a cuminsa mira e productonan cu e muchanan aki a traha. Anto esaki ta algo ku ta yuda nan duna nan nan zelfvertrouwen, laga nan mustra ku nan por, nan tambe por, ku nan tambe por hasi algo di balor, algo bunita. Anto ya, mi ta support, anto mi ta bisa tambe, mi ta gosa di mira mayornan ku a bini na kantidat pa nan bin mira lokual nan yunan a hasi, lokual nan yunan ta siña. Anto e arte di pintamentu, esaki ta algu ku ta yuda mucha den nan desaroyo, pasobra desaroyo no ta solamente siña. Nos tin hopi talento den nos ku mester wòrdu desaroyá. Anto esaki ta yuda nan den nan personalidat tambe. Anto mi ta kontentu ku di muzik tambe tin proyekto akinan. Emma Santiago di e Fundashon Kunst en Cultuur, foi ora e skol a habri el a ofresé ku nos ta kla pa yuda i nan tambe ta dunando lès di diferente parti di músika i anto tur ki ta yuda e muchanan. Nan ta kontentu i e dosentenan tambe ta mira ku e tin balor lokual nan ta hasi i e ta yuda nan den nan desaroyo, den nan formashon.